Hey, bienvenue chez MG Performance, un beau Street Glide 2025 Fat Tire qu'on vient de terminer. Deux roues qui matchent, le Fat Tire comme je disais, les fourches chromées, les guidons 2 pouces chromés, la peinture comme ça, nous autres on sait les faire. Le beau derrière MG Performance, appelez votre dealer ou votre shop préféré pour qu'ils nous appellent pour acheter ça de nous. On va leur faire un prix. Un beau siège de Progen. Bien fiers de notre projet. Si vous voulez faire des projets comme ça, 450-778-2453, vous avez de la misère à me rejoindre, 450-278-2453, vous pouvez me texter. Ça va me faire plaisir.